Todos saven ke ay dos klasas de djente, los ke se ven komo patrones, ke son grandes i tienen una manera ke dize al mundo entero ke son importantes, ke son fuertes, ke avlan kon fuersa direktamente, disiendo lo ke keren i pensan, i por siguro kontando kon rezolverlo, i ke todos van a eskucharles. No importa ke eyos son, kual es la palavra? Godros. Es mijor, porke no ay aire ke pueda soplarlos a un lado, no ay persona ke pueda trokar sus ideas. No te espantes, atavanado. Si, puede trokar de opiniones o ideas, ma al prinsipio, desde el primer momento, esta klase de persona avla kon fuersa i despues, no importa, kon el mizmo poder dize el kontrario, kon la mizma fuersa, kon el ojo klaro, i no tiene ke eksplikar a ninguno el motivo por el trokamiento.